nej muab Vajtswv phau ntawv ces peb yuav nthuav mus rau ntawm Yakaunpaus tshooj 5, peb yuav stay on chapter 5, verse 7 thiab verse 8. Peb yuav los mus saib rau qhov ntawd. Thaum kuv los mus xav txog qhov hais tias yuav tsum ua siab ntev, mas kuv xav txog lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv. Kuv tsis paub nej, tiam sis raws li kuv ua tib zoo soj ntsuam peb cov ntseeg hais txog txoj kev ntseeg, mas lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, mas zoo li Vajtswv nyob ze ze peb, thiab zoo li Vajtswv lub teb chaws nws nyob ze ze, is more closer to you. Tiam sis lub sij hawm yus ntseeg Vajtswv ntev zus ntev zus mas zoo nkaus li Vajtswv lub teb chaws nyob deb zus deb zus yus thiab zoo li Vajtswv nyob deb zus yus lawm. Xyov nej puas feel li ntawd, tiam sis raws li kuv qhov kev soj ntsuam peb cov ntseeg los mus mas kuv pom tej yam zoo li ntawd. Mas hnub no peb yuav los mus cover tej yam zoo li no hais tias yog vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd, ib ntsis peb yuav los saib txog tej yam zoo li ntawd. Yakaunpaus tshooj 5 nqe 7 txog rau nqe 8, xib hwb nws kuj nyeem lawm hais tias, nws hais tias yog li ntawd cov kwv tij, nej yuav tsum ua siab ntev tos hnub uas peb tus Tswv Yexus yuav los, ib yam nkaus li tus tub ua qoob ua loo, tus tub ua qoob ua loo ntawd mas nws yuav tsum tau npaj tos hais tias thaum nws mus tseb lub noob rau lawm mas nws tsis expect for tomorrow hais tias nws yuav tsum tau reap lossis nws yuav tsum tau sau. Tiam sis nws yeej npaj lawm hais tias ib hnub tom ntej nws yuav tau sau. Nej cov uas yog tub qoob tub loo nej yeej paub hais tias thaum nej mus tseb lub noob rau hauv nej thaj teb lawm mas yuav tsum siv sij hawm ntev, yuav tsum siv sij hawm tsheej yuav luag ib xyoos ntawd mas nej mam li tau sau nej cov qoob loo los mus rau hauv nej lub txhab. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus ntawm no Yakaunpaus thiaj li tau qhia rau peb hais tias peb yuav tsum tau ua siab ntev, ua siab ntev npaj peb txoj kev ntseeg kom mus txog rau lub sij hawm uas peb tau sau no. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb, tab sis ua ntej thaum peb yuav los mus kawm txog rau cov nqi ntawm no no ces peb koom siab es kuv thov Vajtswv ob peb los rau peb tso. Peb tus Vajtswv, peb txav los cuag koj lub sij hawm no, ua koj tsaug uas koj tseem pub muaj hnub no rau peb cov ntseeg. Ua koj tsaug uas koj tseem coj me nyuam nkawd niam txiv tau tuaj txog rau ntawm koj cov me nyuam ntawm no. Es lub sij hawm no peb tab tom yuav sib cog kawm mloog koj txoj lus. Vajtswv, thov muab koj txoj lus hnub no cog rau peb. Thov koj txhawb peb lub zog, thov koj txhawb me nyuam lub zog kom muab tau cov ntsiab lus tseem ceeb rau peb sib cog kawm hnub no, es peb thiaj paub npaj tos hnub uas koj yuav rov qab los. Es peb ua tsaug ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Thaum peb los saib txog tus tub qoob tub loo mas peb paub hais tias lawv yuav tsum tau siv sij hawm, lawv yuav tsum tau ua siab ntev. Ua siab ntev li cas? Thaum lawv tseb lub noob rau hauv thaj teb lawm mas lawv yuav tau ua siab ntev mus tu. Lawv yuav tau mus ncaws nroj, lawv yuav tau mus tu cov qoob cov loo ntawd, coos kuaj cov qoob cov loo ntawd loj hlob, txi txiv thiab siav mas lawv thiaj li tau sau los mus rau hauv lawv lub txhab. Mas thaum ntawd mas lawv qhov uas lawv hope lossis lawv qhov lawv cia siab ntawd nws thiaj li los fulfill raws li qhov uas lawv tau plan lossis lawv tau npaj tseg es ua lawv cov qoob loo ntawd. Nyob rau ntawm no mas Yakaunpaus qhia rau peb sawv daws paub tseeb hais tias peb cov ntseeg peb yuav tsum ua siab ntev ib yam nkaus li ntawd. Rau qhov lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv mas thaum ntawd peb xav hais tias Vajtswv lub teb chaws mas nyob ze heev rau peb, thiab peb pom Vajtswv mas nyob zuj zus ntawm peb lub neej lawm ntag. Tiam sis thaum peb los ntseeg Vajtswv ua cas lub teb chaws ntawd nws cia li txav deb zus deb zus ntawm peb lawm. Vim rau qhov peb pom hais tias muaj tej kev nyuaj siab, muaj tej kev ntxhov siab, muaj tej kev sim suam hauv lub ntiaj teb ntawm no los distract peb lossis los mus thaiv los mus ua rau peb nyob raug deb Vajtswv zuj zus lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb ntawm peb lub neej hais tias peb cov ntseeg peb yuav tsum tau los npaj peb tus kheej es kom peb nyob ze rau ntawm Vajtswv, kom peb pom Vajtswv lub teb chaws nyob ze rau ntawm peb, thiab you will see clearly hais tias Vajtswv lub teb chaws yeej nyob tawm rau koj ntag. Muaj ntau zaus peb cov ntseeg, peb txoj kev ntseeg tsuag lawm zuj zus, vim rau qhov muaj ntau yam los tab kaum koj, tab kaum kuv, tab kaum peb sawv daws. Muaj ib zaj story yog hais txog ib tug me nyuam huab tais. Tus me nyuam huab tais ntawm no mas nws raug cov neeg phem tuaj muab nws txeeb tawm ntawm nws niam nws txiv mus ntau xyoo lawm. Mas lub sij hawm thaum lawv txeeb nws mus nrog lawv nyob mas lawv ua phem heev rau nws. Mus txog rau thaum uas nws twb loj hlob tiav txiv lawm, thaum ntawd nws niam nws txiv lawv mam li tuaj nrhiav tau nws, lawv mam coj nws mus ua vaj ntxwv nyob rau hauv lub vaj loog vaj ntxwv. Thaum ntawd cov thawj tub rog nyob rau hauv thiab cov tub rog coob leej ntau tus hais rau tus tub vaj ntxwv ntawd hais tias, Vaj ntxwv, koj cia li tso cai rau peb mus muab cov neeg phem uas ntes koj coj mus tsim txom thiab coj mus ua phem ntawd tua pov tseg. Tiam sis nws hais li cas rau lawv? Nws hais tias, Nej tsis txhob mus ua phem rau lawv, nej tsis txhob mus tua lawv, rau qhov kuv ntseeg hais tias Vajtswv muaj ib lub zeem muag kom lawv ua phem rau kuv es kuv thiaj li ua tau siab ntev nyiaj tau mus txog rau hnub uas kuv los ua vaj ntxwv kav cov pej xeem es kuv thiaj paub hlub cov pej xeem. Ntau zaus Vajtswv hu koj los Vajtswv muaj ib lub zeem muag rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws. Tej zaum peb yuav xav hais tias ua cas Vajtswv yuav muab yam no rau kuv es yuav ua rau nyuaj kuv tag npaum li ntawd, yuav zoo li ib lub nra uas ncaj heev rau kuv. Tiam sis yog peb yuav tib zoo xav, God has a purpose for you. Qhov uas Vajtswv ua qhov ntawd tshwm sim rau koj twb yog Vajtswv muaj lub zeem muag hais tias Vajtswv ua qhov ntawd kom pab tau koj lub future. Yog peb tig los mus saib txog rau uas Mauxes, peb paub, thov txim, Yauxej. Yauxej no nws cov tij laug ua phem rau nws txij lub sij hawm thaum nws tseem yau yau los mus txog rau lub sij hawm thaum uas nws tiav txiv. Peb paub txog Yauxej lub neej zoo heev. Lub sij hawm thaum Yauxej tseem yog ib tug me nyuam tub hluas xwb mas Yauxej tau ua ib zaj npau suav hais tias Yauxej cov tij laug lawv sawv daws puav leej pe hawm Yauxej. Thaum zaj npau suav no tau tshwm sim thiab tau qhia mus rau Yauxej txiv mas Yauxej cov tij laug lawv tsis zoo siab. Lawv tsis zoo siab, lawv muab Yauxej coj mus ua phem, lawv ntxias Yauxej mus nrog lawv mus zov nyuj zov tshis zov yaj, lawv ua phem rau Yauxej, lawv muab Yauxej ntaus, lawv muab Yauxej coj pov rau hauv qhov tshij, lawv yuav muab Yauxej tua pov tseg. Tiam sis muaj cov neeg nyob rau lwm teb chaws, lawv tuaj mus ua lag ua luam, cov tij laug txiav txim siab muab Yauxej muag rau cov neeg ua lag luam ntawd, kom Yauxej cia li tawm lub teb chaws ntawd los mus rau lwm lub teb chaws es Yauxej tsis txhob nyob rau hauv, rau qhov Yauxej yog ib tug npov rau cov tij laug heev. Yog li lub sij hawm thaum Yauxej los, lawv yuav Yauxej, coj Yauxej los mus txog rau tim Iziv, lawv ho muab Yauxej muag rau cov neeg Iziv. Yauxej los ua lub neej nyob rau tim Iziv, Yauxej raug kev txom nyem. Txawm yog nws ua zoo npaum li cas los nws yeej raug kev txom nyem. Mus txog rau thaum uas Vajtswv foom koob hmoov rau nws, es Vajtswv kom nws los mus ua ib tug nom es tswj lub teb chaws Iziv, npaj txhua yam tsav rau lub teb chaws cov pej xeem nyob rau Iziv thiab cov pej xeem uas nyob rau Kana-as tib si. Muaj ib hnub thaum Yauxej cov tij laug lawv tuaj mus uas yuav zaub yuav mov ntawm Yauxej, lawv tuaj pom na cas yog Yauxej yog lawv tus kwv. Lawv ntshai kawg nkaus li. Lawv ntshai Yauxej heev, tsam Yauxej muab lawv tua, tsam Yauxej rau txim rau lawv, tsam Yauxej ua phem rau lawv. Tiam sis Yauxej hais rau lawv tias, kuv yuav tsis ua phem rau nej. Kuv paub hais tias God has a purpose send kuv los nyob rau tim no. God has a purpose, God thiaj li ua li ntawd rau nej, kom nej ua phem rau kuv es kom kuv tau los nyob tim no cawm txhua haiv neeg tib si. Cov ntseeg, God has a purpose. When something happen to you, He has a purpose for you. Qhov ntawd rau qhov Vajtswv twb yeej plan lawm. Vajtswv twb plan rau Yauxej lawm. Vajtswv yeej paub tseeb hais tias lub teb chaws Iziv no yuav muaj kev tshaib kev nqhis. Vajtswv thiaj li plan kom Yauxej los mus nyob rau tim Iziv, thiaj li ua zaj ua ntxeev kom Yauxej yuav tsum tau rov los mus rau tim Iziv. Thaum kawg Yauxej thiaj tau cawm neeg coob leej ntau tus. Cov ntseeg, yog thaum peb los mus saib txog tus kab mob COVID, peb yuav xav tias it's a bad thing, it's a bad idea uas tus kab mob ntawd tshwm sim los kill a lot of people. Tiam sis yog peb xav txog, God has a purpose. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws. Lo lus hnub no kuv xav hais rau peb yog dab tsi? Yuav tsum ua siab ntev. Yuav tsum ua siab ntev. Nws tsis happen tomorrow ib zaug li. Yauxej lub neej tsis happen tomorrow. Yauxej zaj npau suav Yauxej ua ntawd tsis happen tomorrow ib zaug li. Nws happen in the future. Yog peb ua tib zoo saib txog tej yam zoo li no, peb yuav to taub txog hais tias Vajtswv muaj zeem muag rau koj. Peb txhob tu siab txog tus kab mob tshwm sim. Peb txhob tu siab txog txhua yam tsav uas tshwm sim nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, es los distract peb txoj kev ntseeg. Tiam sis peb yuav tsum cia siab rau peb tus Vajtswv. Cia siab rau qhov Yakhauv npau yeej qhia tseg hais tias ua siab ntev, ua siab ntev tos nej tus Tswv, nws twb yuav los. Thaum nws los lawm nws yuav nqa nqi zog los rau nej. Thaum nws los lawm nej yuav zoo siab. Cov ntseeg peb paub hais tias txhua yam tshwm sim, Vajtswv yeej muaj hom phiaj rau txoj kev tshwm sim ntawd, rau txhua yam uas tshwm sim ntawd. Thaum peb tseem tsis tau paub Vajtswv lub hom phiaj ces peb yuav tu siab. Peb yuav tu siab hais tias vim li cas, why this happened to us? Yog vim li cas thiaj muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim rau lub ntiaj teb ntawm no, tshwm sim rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws? Tab sis thaum peb nkag siab txog Vajtswv lub zeem muag lawm, peb paub hais tias Vajtswv muaj hom phiaj rau peb. Peb tsis tas txhawj, peb tsis tas ntshai, tiam sis peb npaj tiv thaiv kom peb nyob ruaj khov, kom peb nyob ruaj khov rau ntawm peb tus Vajtswv. Tej kev mob kev nkeeg, tej kev nyuaj siab, ib yam tshwm tag ib yam tuaj. COVID-19 is not pass easy. Tiam sis peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav tiv thaiv yeej, yuav tiv thaiv tau tus kab mob ntawd? Yuav tsum tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj khov. Muaj ib zaug thaum kuv tseem ua xib hwb nyob rau nram Fresno, es peb cov xib hwb peb ua ib lub rooj thov Vajtswv rau cov Hmoob nyob rau Nyab Laj, vim lub sij hawm ntawd raug cov nom tswv tsim txom. Peb caw ib tug xib hwb Meskas tuaj, tus ntawd hu ua xib hwb Page lossis Doctor Page. Nws tuaj nws thiaj li hais tias tej uas niaj hnub nim no tshwm sim, nws tsis yog ib yam tshiab hlo li. Tej uas tshwm sim niaj hnub nim no, tej uas raug kev tsim txom, tej kev txom nyem, yeej pib puag thaum Yexus los txog niaj hnub nim no, yeej tsis yog ib yam tshiab hlo li. Qhov tseem ceeb yog qhov peb yuav tsum tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov tiag tiag li, es kom peb nyob tau, kom peb sawv tau, kom peb nrog tau yam ntawd nyob, kom peb paub tiv thaiv, es peb nyob tau nrog yam ntawd, kom peb tsis txhob ceeb. Rau qhov yog peb tsis paub ces peb yuav ceeb, peb tsis paub ces peb yuav hais tias yog yam tshiab, tiam sis yog peb paub lawm, nws tsis yog ib yam tshiab li. Zoo li kuv tus kheej, yog tias kuv yeej paub hais tias kuv tsis muaj mob, tiam sis kuv mus ntsib thaj maum, thaj maum hais rau kuv tias koj muaj ib tug mob cancer no ces thaum kuv tsis paub hais tias kuv muaj tus mob cancer ces kuv yuav ceeb heev, kuv yuav ntshai heev. Tiam sis yog thaum kuv yeej paub hais tias kuv muaj ib tug mob nyob hauv kuv lawm ces kuv yuav tsum ua neej nrog kuv tus mob ntawd. I need to prevent, I need to protect, I need to live with my cancer. Tej no Tswv Yexus yeej qhia, Mathais tshooj 24 Tswv Yexus yeej qhia tseeb meej hais tias lub ntiaj teb ntawm no yuav muaj txhua yam kev mob kev nkeeg, kev sib ntaus sib tua, kev puas tsuaj puas ntsoog, kev phem kev qias, yuav muaj txhua yam txhua tsav kev txom nyem yuav muaj nyob rau lub ntiaj teb ntawm no puv nkaus li koj thiab kuv ntsia peb tsis paub, peb yeej paub tias muaj tus cancer no nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. We don't need to surprise. We don't need to panic. Qhov tseem ceeb yog qhov peb yuav tsum live with it. Muaj ntau zaus lub sij hawm thaum peb cov ntseeg coob leej ntau tus mas thaum tus kab mob 19 no tshwm sim los mus rau koj rau kuv rau peb sawv daws mas peb cia li ntshai, peb cia li panic, peb cia li ceeb, peb cia li ntshai, peb cia li nyob hauv tsev nkaum hauv tsev isolate peb tus kheej. Tau muaj ob peb xyoo no yeej tsis mus pe hawm Vajtswv li lawm. That's what I say. We are farther from God, and God's kingdom is farther from us now. Nws tsis zoo li thaum peb nyuam qhuav los lawm. Thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv mas Vajtswv lub teb chaws nyob ze heev peb, Vajtswv nyob ze heev peb, tiam sis nim no Vajtswv lub teb chaws nyob deb kawg nkaus ntawm koj ntawm kuv lawm. Vim rau qhov so many distracted our life here. That's what happened. Zoo li cov neeg Yixalayees thaum Vajtswv coj lawv tsiv tim Iziv los mus rau Kana-as, lawv los nyob rau tom desert. Lawv los nyob rau tod tej zaum lub sij hawm thaum Vajtswv hu lawv los mas lawv yuav xav hais tias peb yuav cia li ncaj qha mus rau tim uas Kana-as. Tiam sis nws tsis zoo li ntawd. Thaum lawv los txog tom tiaj suab puam, nws cia muaj something distract lawv, lawv cia li los khuam tod, lawv cia los nyob tod. Ua rau coob leej ntau tus cov uas lawv ua tsis tau siab ntev lawv tuag tag rau tom tiaj suab puam. Tsuas yog cov ua tau siab ntev thiaj cross tus Red Sea ntawd es thiaj los mus tau rau Kana-as xwb. Koj thiab kuv peb lub neej exactly Vajtswv hu peb los, right now we still in the desert. We try to cross the Red Sea to the Canaan, to the Holy Land. Peb ua tsis tau siab ntev, something yuav stop peb, yuav ua rau peb mus tsis txog Vajtswv teb chaws. Peb yuav tsum npaj peb txoj kev ntseeg, ua siab ntev npaj peb txoj kev ntseeg kom peb mus txog Vajtswv lub teb chaws. Amen. Yog koj tsis npaj koj txoj kev ntseeg, ib hnub koj yuav khuam. Muaj ib tug hu ua Richard Samai, thaum uas nws los mus ua xib hwb thiab nws mus xa txoj moo zoo, lub Samai ntawd mas nyob rau Germany mas cov neeg Nazi uas coj kev cai Nazi lawv yog cov uas coj kev cai nruj thiab ua nom ua tswv tswj lub teb chaws ntawd. Richard thiaj li hais tias thaum Richard mus xa txoj moo zoo mas cov neeg ntawd lawv tsim txom Richard lawv heev. Mas lawv muab Richard ntes coj mus kaw tau 8 lub xyoo thiab muab Richard tsim txom tau 8 lub xyoo mas Richard tshuav nws cov pob txha lawm xwb. Txawm yog txom nyem npaum li ntawd los nws ua tau siab ntev, nws nyiaj vim rau qhov nws pom hais tias Vajtswv lub teb chaws yog qhov eternity rau nws thiab yog qhov tseem ceeb rau nws. Nws yuav tsum tau ua txoj hauj lwm ntawd. Muaj ib tug niam tsev mas lawv paub tias tus niam tsev no mas muaj kev ntseeg heev thiab ruaj khov, lawv ntes tau tus niam tsev no lawv coj nws mus tsim txom. Thaum lawv coj nws mus tsim txom mas lawv muab nws kaw, muab nws tsim txom tas, tso nws los, coj nws los kaw rau hauv nkuaj, muab zaub muab mov yug nws tsis pub nws tuag li, es yeej tsim txom yeej torture nws mus. Txawm li ntawd los tus niam tsev no nws ua siab ntev nws nyiaj rau qhov nws pom hais tias Vajtswv lub teb chaws yog lub tseem ceeb, Vajtswv tes dej num yog tes uas tseem ceeb. Es cov uas zoo li no lawv raug teeb meem, lawv raug kev tsim txom loj npaum li no los lawv twb ua tau siab ntev. Tam sim no peb cov nyob sab teb chaws no, peb tsis raug nom tswv tsim txom peb lawm, vim rau qhov tej nom tswv lawv yog cov feem coob yog cov ntseeg Vajtswv. Tiam sis peb txoj kev tsim txom yog dab tsi? Yog tej kev mob nkeeg, yog tej kev nyuaj siab, tej kev ntxhov siab, tej uas ib hnub los tag, ib hnub los ua yam tshiab rau peb. Li hnub nim no peb ntxhov siab, peb nyuaj siab rau tus kab mob 19. Tej no yog tej los tsim txom peb. Ib hnub yuav tuag lawm pes tsawg phav leej neeg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, ua rau peb ntxhov siab, ua rau nej thiab kuv peb txhua tus pw tsis tsaug zog ne. Yus tus kheej noj qab nyob zoo los yus tsis tso siab tias xyov yus cov me nyuam puas noj qab nyob zoo. Loj xov tus laus tus hluas, COVID-19 sau, kuv tib si tsis xav ib tug twg ntsej muag tau. Tej no yog tej los distract peb, ua kom peb txoj kev ntseeg tsuag, ua kom peb isolate from Vajtswv, es peb tsis muaj ua kaj thov Vajtswv, tsis muaj ua kaj mus kawm Vajtswv txoj lus, tsis muaj ua kaj mus koom nrog cov ntseeg. Qhov no yog qhov uas nyuaj tshaj plaws rau peb tam sim. Tiam sis ua li puag ta kuv hais ntawd, peb yuav tsum tau txaus siab nyob nrog tus kab mob, txaus siab tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj khov, txaus siab tiv thaiv, txaus siab ua neej nrog ntag, es peb thiaj li yuav nyob ze tau rau peb tus Vajtswv. Truly, yog hais tias peb tsis ua li ntawd, peb yuav ncaim Vajtswv tiag tiag. Rau qhov niaj hnub nim no peb cov ntseeg, kuv tsis paub nej ntawm no, tiam sis peb pawg ntseeg, peb muaj 45 46 family, tiam sis cov tuaj tshawj twb tsis txog 50 percent. Nej sim xav seb, lwm cov dua twg lawm? 50 percent dua twg lawm? Lawv isolate lawv tus kheej nyob tom tsev, lawv muab qhov ntawd excuse lawv tus kheej hais tias vim muaj tus kab mob ntawd, tiam sis lawv twb tsis to taub hais tias ib pliag xwb lawv txoj kev ntseeg yuav tsuag lawm. Lawv twb tsis to taub hais tias Vajtswv twb nrug deb zuj zus, nrug deb zuj zus lawv lawm, twb nplo zuj zus lawm. Xyov tom qab tus kab mob dua lawm xyov lawv puas yuav nyob ntawm Vajtswv. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau koj rau kuv rau peb sawv daws. Es kuv lo lus pas tas kuv thiaj li hais tias peb have to live with tus kab mob COVID-19. Peb have to fight, peb have to protect, peb have to live with that, es kom peb thiaj li nyob ze peb tus Vajtswv. Vajtswv txoj lus nyob rau nqe 10 thiab nqe 11 nyob ntawm Yakaunpaus tshooj 5 nqe 10 thiab nqe 11 hais tias, cov kwv tij, nej yuav tsum ua siab ntev ib yam li cov neeg uas, cov uas cev Vajtswv lus uas Vajtswv txib los qhia sawv daws. Txawm yog lawv raug kev tsim txom heev npaum li cas los lawv tseem ua siab ntev nyiaj tej kev tsim txom ntawd. Peb hu cov neeg uas ua siab ntev nyiaj tej kev tsim txom hais tias cov neeg tau koob hmoov. Nej twb hnov lawm hais tias Yauj yog tus uas ua siab ntev thaum nej, thiab nej paub hais tias thaum kawg Vajtswv pab Yauj li cas, rau qhov nws yog tus uas muaj nplooj siab hlub txhua tus. Peb yuav tsum ua siab ntev, ua siab ntev nyiag tej kev tsim txom li cov xib hwb thaum ub. Es lawv ua siab ntev, lawv nyiag, lawv tiv tej kev tsim txom, es lawv thiaj dhau. Kev tsim txom nws tsis yog hais tias peb mus qhia txoj moo zoo lawv tsim txom peb xwb, tiam sis zoo li tej uas kev tsim txom niaj hnub nim no es peb raug ntag, peb yuav tsum tau ua siab ntev nyiag. Kuv nyob nram Fresno, muaj ib tug niam tsev, nws mob cancer. Tus cancer ntawd torture nws heev, ua rau nws cia li kov tsis yeej tus cancer. Muaj ib hnub nws cia li muab ib txoj hlua coj mus dai nraum nkas las ces dai caj dab tuag. Yog koj ua tsis tau siab ntev, koj nyiag tsis tau tej kev torture hauv lub ntiaj teb ntawm no, koj tua koj tus kheej ces hnub ntawd tag, koj tsis ntsib Vajtswv. Nej puas paub tias yus tua yus tus kheej yus muaj txim loj tshaj? Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb. Es peb yuav tsum ceev faj, yuav tsum nyob nrog tej teeb meem hauv lub ntiaj teb ntawm no, fight for, protect peb tus kheej. Es peb thiaj npaj peb txoj kev ntseeg thiaj ruaj khov rau ntawm Vajtswv. Nyob nram hav no nws hais tias Yauj yog ib tug uas ua qauv zoo, Yauj mas coob tug. Sawv daws kuv xav tias Yauj luag, every pastor yeej qhia txog Yauj ne. Yauj nws muaj ntau theem. Theem thib ib, dab Ntxwg Nyoog los muab Yauj cov liaj teb chaws thiab cov tsiaj txhu ua puas tsuaj tag. Theem thib ob, dab Ntxwg Nyoog los muab Yauj cov tub cov nyab ua puas tsuaj tag. Theem thib peb, dab Ntxwg Nyoog los muab Yauj tus kheej ua kom liam ntag, ua kom muaj mob muaj nkeeg ntag. Theem thib plaub, dab Ntxwg Nyoog hais rau Yauj tus poj niam hais tias, koj cia li txwm Yauj es koj cia li hais rau Yauj kom Yauj tawm tsam Vajtswv cia. Yog li Yauj tus poj niam thiaj los hais tias, koj muaj mob npaum li ko, koj cia li cem Vajtswv cia, tuag mus zoo dua qhov koj ua neej nyob. Ntseeg Vajtswv es ua neej nyob es tseem txom nyem npaum li ko thiab tsis tau ib qho koob hmoov, tsis tau ib qho blessing li ko li. Es leej twg yuav qhuas koj, leej twg yuav qhuas koj tus Vajtswv, tuag mus zoo dua. Tiam sis Yauj ua tib zoo qhia rau Yauj tus poj niam li no, koj niam saib thaum chiv keeb los, wb tsis muaj ib qho dab tsi, tiam sis Vajtswv foom rau wb ua ntu zus los. Hnub no Vajtswv rov qab nqa tib ntawd tag lawm, kuv tsis tu siab. Tib ntawd yog Vajtswv li xwb, Vajtswv nqa tag lawm. Txawm yog kuv tus kheej los yeej tseem yog Vajtswv li. Yauj tiv Yauj nyiaj tej kev tsim txom, es Yauj poj niam hais rau Yauj hais tias, koj ib txwm mus ntuas lwm leej lwm tus, koj ib txwm mus qhia luag ua neej, koj ib txwm mus cob qhia luag, koj ib txwm mus txhawb luag, koj ib txwm mus pab luag. Es ua cas nim no es koj cov phooj ywg uas koj mus pab pab ntawd lawv ho yog cov yuav tuaj ntuas koj tsis tsim nyog kiag li? Ua lub neej rov qab qees li no mas tsis yog li. Cia li cem koj tus Vajtswv thiaj tuag mus lawm. Tiam sis Yauj ua siab ntev, Yauj nyiaj, Yauj tiv. Mus txog thaum Yauj dhau tej kev nyuaj siab, tej kev txom nyem, tej kev tsim txom, tej kev sim suav, Vajtswv foom koob hmoov ob npaug rau Yauj. Ob npaug no txhais li cas? Lub neej thib ib npaum li cas, ces ob npaug ntawm lub neej thib ib ntawd rau Yauj. Es neeg ntiaj teb mam li pom hais tias tus neeg ua siab ntev li Yauj, tus ntawd thiaj yog tus tau koob hmoov. Cov ntseeg, yog koj ua siab ntev ib yam li Yauj, thaum koj tseem raug kev sim siab, thaum ntawd tsis tau yog thaum uas koj kov yeej es koj yuav tau txais txoj koob hmoov Vajtswv muab rau koj, tiam sis thaum ntawd yog thaum koj tab tom raug txoj kev sim xwb. Peb yuav tsum ua siab ntev nyiaj li Yauj kom mus txog rau thaum uas peb kov yeej es peb tau txais txoj koob hmoov uas Vajtswv foom rau Yauj, es Vajtswv yuav muab rau koj ib yam nkaus. Tsis yog Vajtswv muab rau Yauj xwb, tiam sis Vajtswv muab rau tus uas ua siab ntev ib yam li Yauj, tus uas kov yeej, tus uas peem dhau tej kev sim suav nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, tus ntawd yog tus uas yuav tau txais tej nqi zog uas Vajtswv muab rau nws. Tus ntawd yog tus uas kov yeej. Es qhov no yog ib qho uas nws tseem ceeb heev rau koj rau kuv rau peb sawv daws. 1 Petus tshooj 1 nqe 6 mus txog rau nqe 9 thiaj tias, hnub ntawd nej yuav zoo siab. Txawm yog nim no nej yuav ntsib, nej yuav tau nyiaj ntau yam kev nyuaj siab los nej cia li zoo siab. Yuav muaj ib hnub twg koj yuav muaj kev zoo siab, tiam sis tsis tau yog hnub no, tsis tau yog hnub no. Yog peb saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 13 mas nws tias, tiam sis tus uas ua siab ntev nyiaj mus txog hnub kawg tus ntawd yuav dim no. Peb yuav tsum nyiaj mus kom txog hnub uas peb dim dhau tej teeb meem hauv lub ntiaj teb ntawm no. Thaum twg peb dhau lub ntiaj teb ntawm no mas thaum ntawd peb thiaj li dhau txhua yam kev sim suam peb. Tiam sis thaum twg koj tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no ces tej no yeej yuav los mus vij koj, tej no yeej yuav los mus raug koj, tej no yeej yuav los mus ua rau kom koj no tab kaum koj thiab ua kom koj muaj kev ntxhov siab. Tab sis koj yuav tsum ua siab ntev, kuv yuav tsum ua siab ntev mus txog rau hnub uas peb tawm hauv lub ntiaj teb ntawm no mus. Thaum peb tawm hauv lub ntiaj teb ntawm no mus nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 21 nqe 4 hais tias thaum ntawd mas Vajtswv, thaum peb mus txog ntawm Vajtswv lub teb chaws, Vajtswv yuav so peb lub kua muag, Vajtswv yuav so tej teeb meem, so tej kev nyuaj siab, so tej kev quaj ntsuag, so tej kev mob kev nkeeg, txhua yam tsav ntawd mas yuav tsis los raug rau koj ib zaug ntxiv li lawm. Hnub ntawd yog hnub uas peb yeej, hnub ntawd yog hnub uas peb dim. Cov ntseeg peb yuav tsum ua siab ntev, ua siab ntev mus txog rau hnub uas koj pom yeej, hnub uas koj tawm tau hauv lub ntiaj teb ntawm no mus es lub ntiaj teb tsis nqus koj mus rau hnub tag. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb cov ntseeg. Tus kab mob no xwb tsis tau tsim nyog ua rau peb tso Vajtswv tseg ib zaug. Ua li no hmo kuv nrog uas kev txwj laug wb tham, me ntsis wb thiaj tham hais tias peb yuav tsum yog ib tug ntseeg npaj txhij nyob npaj txhij mus, npaj txhij nyob npaj txhij tuag. Yog hnub no Vajtswv pub kuv muaj txoj sia nyob, Vajtswv kuv ua neej rau koj ib leeg tau kub meej. Yog tag kis Vajtswv coj kuv mus nrog Vajtswv nyob lawm es kuv tuag tag kis lawm, kuv txaus siab hais tias Vajtswv, tag kis txawm yog kuv tuag los kuv yog koj li. Kuv yeej tsis mus rau qhov twg li, ua neej nyob los yog koj, mus los yog koj. Tag nrho kuv neej nyob hauv Vajtswv huv tib si. Thaum twg koj hais tau li no lawm ces koj txoj kev ntseeg confidence, koj ua lub neej confidence rau lub ntiaj teb ntawm no, koj tsis ntshai hlo li. Tiam sis nco ntsoov Vajtswv pub peb muaj tswv yim kom peb paub tiv thaiv. Qhov puag ta kuv hais rau peb hais tias nyob nrog txhua yam teeb meem hauv lub ntiaj teb ntawm no, nyob nrog lawv ntag, es kom peb nyob ze ntawm peb tus Vajtswv. Peb yuav tsum tiv thaiv, peb yuav tsum muaj tswv yim los tiv thaiv txhua yam. Tsis tau hais tias peb mus tom tej peb yuav cia li pawj phuam, tiam sis mas yog koj paub tiv thaiv koj lawm ces koj yeej safe. Tiam sis koj yuav tsum npaj koj txoj kev ntseeg kom ruaj khov. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau peb hnub no. Es hnub no kuv xav muab txhawb peb sawv daws ib zaug hais tias ua siab ntev nyiaj mog, ua siab ntev nyiaj kom txog thaum kawg tsis nkim koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg ib zaug. Tsis nkim qhov uas peb niaj hnub tuaj tshawj, tsis nkim qhov uas peb tso nyiaj ua Vajtswv dej num, tsis nkim qhov uas peb raws Vajtswv tau 23, 40 xyoo no li. Kom qhov ntawd tsim nyog qhov uas peb ntseeg tiag tiag. Peb ua neej nrog txhua yam hauv ntiaj teb ntawm no, peb ua neej nrog peb tus Vajtswv, ces peb tus Vajtswv yog tus number ib hauv peb lub neej. Ua siab ntev nyiaj txhua yam, thaum kawg koj thiab kuv peb yeej yuav yeej xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws.